Mutirithia wa Ruto niwe Rigathi Gachagua hamwe na mbuto ya Kenya Kwanza marokire mwena wa Mathioya na gucoka guthiururuka icigo-ini mbunge ciothe mugwanja cia Murang'a. Gachagua akiuga Ruto na ngwataniro yake niyo makahonokia Kenya kumana na mathina ma kwambatira gwa thogora wa muturire. Kogo mwenye derego ngene moria ndo akihau regale haure na dedere na speaker motuli ahari na jabaro riri hado anyuge thuka na githiri kari aruto tiito. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiuga wona Ruto ayukio hotani ni magatigirira thogora wa bataraitha ni wacoka thi. Ndirauga atia githurano kia mwari kenda wa kanana no ndimwire ndimucita kuhucia William Ruto agacinda muthuri ucio maracindana nake na kura nyingi gukira iria cinditwo ni Uhuru wa Kenyatta. Angi aria maumagaritie Gachagua hari speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi uria ugite ngwataniro ya Azimio matire na mubango na kioneki na riu marenda President Uhuru Kenyatta areke ya Kenya magethurira uria mekwenda matongorie. Ati wewe Raila Odinga unatuambia ati utapunguza bei ya maisha Kenya na utaanzia kwa kupunguza kodi ya nyumba. Wewe Raila Odinga tuambie Kenya uko na nyumba ngapi zile umejenga ambazo unakodisha? Maisha moja nini? Wewe ndio ndio Uhuru aleke iloko. Na tunaenda gokoria Uhuru wa Kenyatta. Muthamaki witu uri twakwendire. Tugikwenda Uhuru. Tugigugura maita matatu. Wewe Raila Odinga tarehe 9 wewe utajua hujui. Icera-ini riri atongoria maratanya kugucia na mwena wao kura 600,000 cia Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.